ХӀора ду-кх. Дика ду. Дала тӀаьхье беркате. Амин, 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 я АллахӀ. ХӀара тхан ненаш ю. Дала тхуна латтаерг. ХьаьжцӀа цӀа еана ю. Стретта даьхкина ду. АлхьамдулиллахӀ, могуш, маьрша, лела а лела. Хаза вайн массарна доӀанаш дина хьаеана ю. Малика хьакхеши. ХӀара хаза цӀераг ю. ХӀара Ӏала ву. Дала къобал дойла шу, хьаьжа везан Дела. Амин. Эленка, хьан встречать деш? А, хьан встречать деш? Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ. Салам-маршалла ду, хьаьжой ХьаьжцӀера баьхкина, зерате баьхкина йиша-ваша ду. ТӀаккха ХьаьжцӀа вахар, вар доккха беркат ду, Юсуп бу кечамаш беш. Лап аьлла дӀа а оьхкина дуй хьуна орца шарикаш. Ассаламу Ӏалайкум. ЦӀа еана тетка. ТӀаьхье Дала беркате йойла. Дала хьаж къобал дойла цуьнан, везан Дела. ТӀаккха хаза ду, вахана веача хаза ду. Делан къинхетам ма бу, цу замане ялар, цу замане яхар. ТӀаккха иштта Дала могушалла ялар, аьтто таро балар. ТӀаккха бу ненаши сурт мел хаза ду. Дерриг зерат хьа ма деана цо цигара. Вай буха хӀума дитира иза цунна. Ва? ХӀо цӀахь ма ду вайна шорта ХьаьжцӀа ваххал. ХӀо меттигахь дӀатоьхна юкъа ненаш, машаллахӀ, хаза совгӀат дина. Деллахь дина-кх. Аллаху акбар, ва лиллахӀил хьамд. И цхьаъ хезаш ма ю. А? Марша могуш йогӀийла хьо. ХьаьжцӀа яханчун меккъетта ХьаьжцӀа ван санна ма мел бу баккха ду. Ненаш, хьан зерат чӀогӀа кхочуш хилла, тхан зерат кхочуш хилла, хьуна Дала мукъ лахь, хьоьх даьлла беркат тхуна а кхочур ду. Вай неӀ со тӀехь ца лаьтта чоьхьа долу. ХӀа, хьо хьан дан чу ял, хьан юла, хьан юла, Айзан. Айзан. ХӀа, алхьамдулиллахӀ, машааллахӀ. ТӀаккха, вай дерриш чу лецирий ахь? Вай дуьнен чохь берш, эхартехь берш. АлхьамдулиллахӀ. Зерат ду ахь динарг, Дала вайн тӀедиллина долчу оцу пхеа парзах. ТӀаккха ас ца дийца хьуна йоккха а йолуш йолу. Хьан чохь бусурба нах да-нана а хаза ду хьуна, оьзда а долуш. ТӀаккха ийман, ислам шайца марха а долуш, ламаз а долуш, дӀабахана болчу оцу эхарте хьо кхиа ма-ярра, хьо цу юкъахь кхиаре терра, тӀаккха хьуна дика девзар ду. И парз тӀера даьлла-кх хьуна. Хьо паргӀат ю оцу хьокъехь. Дала мукъ лахь, цу дийнахь Дала мукъ лахь, и цига ваханарг и олуш ду, духа-духа а цуьнан хазалла, цуьнан паргӀатонна, хьан син паргӀатонна. ТӀаккха, амин. Да. ТӀаккха Къубат, Делан элчан ровзат, во, дика нах хьийзина нах. ТӀаккха доккха хӀума ду. Хьажал, мел доккха беркат ду и. ХӀинца до эхартахь делахь оцу вай синошна мел чӀогӀа хазахетта. ТӀаккха хӀинца тхан ненан цӀарах, иштта массеран цӀарах нудде ваха ма вахарий циге? ХӀаъ, Дала декъал бойла уьш, Алина, марша могуш хила. ХӀаъ. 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 Аллаху акбар. Хьажал, ма доккха беркат ду. Хьажал. ХӀаъ, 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 хӀаъ. Дара. Иштта цигахь долу хьал дуьйцуш дага а довлуш тхайн Ӏаш ду, шу массо а марша Ӏойла. ТӀаккха вай махкахь, къаьсттина, тӀаккха ГӀалгӀайчу махкахь, тӀаккха уллера Суьлхачу махкахь вай хьажо цӀа боьрш бу, вай массара а, вай даггара массеран а и къобал дойла боху, хьаж къобал дойла массеран, тӀаьхье Дала беркате йойла, духа Дала циге рицкъанаш дохкийла шу, вай массеран а. Дела. ТӀаккха кхин иштта бен хир дац, дог дутӀделла, дог дутӀделла. Дайнарш, лайнарш дукха ду. Маша ду хьан? ЛадогӀа. Оццул хан чохь дуй хьуна вон газа а, дика газа а Ӏийна яьхна ма яц хьо, юй? И берриг бала а эцна, оцу хьо кхоьллинчу АллахӀана дуьхьал яхна-кх хьо уггар цунна герга йолу метте, хазачу метте. ХӀаъ. ТӀаккха Дала хьан доӀан жоп лойла. Дала тӀаьхье беркате йойла. Массо а хьан дахарехь, хьан кхоа дуьнен чохь яхарехь мел долу къинош Дала гечдеш ду. Массо а къинах цӀанъелла ю-кх хьо Дала мукъалахь. Дала могушалла лойла. Шу масала, муха лелий? Юха Дала ма юха гӀур ду, цхьаьна гӀур ду. ХӀара Аслан вигур ву. Дехам дехна, поведение хьан иза вигур ву. Ненош хӀокху чохь вуй? Аха. Иштта. Цхьа бен боцу неноша а хьавена. Сайна болх бийр бу оцу неноша, хьо марша а вогӀийла. ТӀаккха доккха неӀмат ду. ХьаьжцӀа вахар вар доккха беркат ду. ТӀаккха хьалхара шу заманахь, шу кегий долчу хенахь, совет Ӏедало магош дацара, дихкина а дара и. Дин леладар, хьаьжцӀа вахар, хӀинца чӀогӀа паргӀато а ю. ТӀаккха и вайн паргӀато яьккхинчарна массарна а баркалла а ду. ХӀокхеран массеран а зераташ вай махкахь дуккха а бу цӀа баьхкина, хӀара цхьаъ вай йиш ю, вай ненан йиш ю, хьан йиш ю. ТӀаккха хӀара цхьаъ бен бен а яц. ТӀаккха Дала кхуьнан и къобалдойла. Хьан даго хӀун боху, Рамзан? Хьан даго хӀун боху? Вай мел хазахетта суна хӀара яхарна, ярна. Ярна кхин хазахетта. Цигахь хала ду бахьара чӀогӀа. Мелла а сага ма гатлой, тӀаккха хӀунда те, хӀун лелай те боху. Дала вайна тӀедиллина долу вай ма-аллара парзаш дуй, пхи парз? Алхьамдулиллах, парз кхочушдина. Парз кхочушдина кхо. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. ТӀаккха Делан къинхетам бу. Массо а лаьмна тӀе кхачай, массо а. А? Йири шу мукъ. Алхьамдулиллах. Иштта хаза. Рамзан. ХӀаъ. Хаза гӀурбан жижиг даийтина, и даийтина тхоьга. Ва мел доккха сагӀа ду цигахь. Хаза ду хьуна лерам, ларам цу махкахь бича тӀаккха. Мел доккха беркат ду иза. Шен къам, шен халкъ, шен нах ларар доккха хӀума ду. Вай хабарна дуьйцур ду. ХӀаъ. Нахчий санна цигахь лоруш. ТӀаккха? Иштта соьлаш хӀиттина. Къаьмнаш мел дукха ду аьлча, дагардина а вер воцуш. Вот, Ӏаьржа а ду, кӀай а ду. ТӀаккха тайпа бесаш ду я? Машалла. Вайн паччахь бахьана. Ай, ай. Шведский стол. Ну, вай къам хӀетте, иштта Дала къобалдина къам ма дай. ХӀаъ. ХӀаъ. Алхьамдулиллах. Вайн цундела Дала паччахь диканиг вела. Алхьамдулиллах. Алхьамдулиллах. Бусурба а волуш, бусурба ойла а йолуш, къинхетаме а волуш, сагӀехь а волуш. ТӀаккха иштта хьал ду. Хьажал, ненан ваша, хӀинца хӀара даарш вай охьадехкина, вайра сагӀа кхетта. ХӀокхеран сагӀа а хир ду, вайна хьанал а хир ду. Марха дацахь, тӀехилла веза, тӀеверза веза. Амин, амин. Иштта, хьан йиний хьо? Хьан йолу мера кхетал? Дукха яхийла. Дала бабай дуй хьуна зерат къобалдойла. ТӀаккха духа хьаьжцӀа яха Дала кхунна могушалла а, тофикъ лойла. Сой Рамзан тхаьшшина машенахь тхаьшшиъ гӀур волуш ву, и зама а йогӀур ю. ХӀинца кеманаш лела, ну, цхьана заманахь некъаш дашо дохкур ду. Машенаш сиха чехканаш хир ю. ХӀинца санна хьалха вай догӀун говрординахь лела нах ма ду вай, дай дага а бохуш. ХӀинца вай машенашкахь, амма цу заманахь кхин а цхьа жима дӀатоттур ю вайшимма, ваха хьожур ву вайшимма. Вайшимма ваьшшина машена а хаьна, луввал дӀа а гӀон, хьан вогӀур да. А? Ай, ай. Вай хьалха совета девяткай тӀе а хаьна, дотталуш дийнахь вахана веана ву-кх вай ненан ваша. Вуй де, хьан ваша. 99-ца вахана кхин. Ойла е цу балхана. ХӀаъ. Дала декъала войла, белларш дага боху. Ненан вежарий, ненан йижарий. Амин, амин. Иштта дишне веданахь вай. ТӀаккха вай вешан ненахошкахь ду Дала мукъалахь. ХӀорш баккхий безамаш а бу. ХӀорш байта ша берш тхайн нана а дага йогӀу, Дала и декъала йойла, дукха жимчохь йоцуш ю тхайн. ТӀаккха иштта хьелаш ду. Вай Дала мукъалахь хӀинца шу ладугӀуш ду, шу дагӀахь хьеший а дийр ду, дӀакхайкхахь дӀа а догӀур ду. СагӀех кхеташ хаза иштта Ӏийр ду-кх. Аллаху акбар. ХьаьжцӀа вахар, зерат дар ша ду, деза а ду, къамел дац. Амма бакъдерг сайна хаза делларг дуьйцу ас, со ненахошкахь ву. Кеман станци олу кхара, кеман станци олу, Рамзан, цунах кеман станци олуш ю, цхьа аре ю иза, веданахь, дишне веданахь. Оцу кеман станци хӀинца къевлина, хӀетахь дуьйна шира, вай доха а дале, я цӀа даьхкинчу хан чохь хилла? Яри? Кеманаш дохуш. ТӀаккха цу кеман станцехь байтахь мел даьлла долу буц, дарбане буц, чу тесна дуй хьуна, массо а тайпана шу гуш ду кхара. Мел хир ма дац, шар санна хаза. Хьуьнца азамий цхьаьна чу тесна ду, хьуьнца азамий ду, хьажал оцу чохь йоцуш яц, амма чӀогӀа хаза чай ду. Молуш ду-кх тхо, дуй вай молуш Ӏаш? А? Чам ма бу кхин? АлхьамдулиллахӀ. ТӀетоха, дӀадаккха хӀума ма дац, бакъ ду шуна шу дагӀахь. Бежнаш дара вайн оцу. Хьан дела. А? ТӀаккха хӀинца хӀара торба болабелла хьа ца дала. Ага. Дац аьлла, тхо кхоъ ву. ТӀаккха юха и накъост юьрта дӀавахана хилла, кху къеза тӀе дӀа ма даьхна. Хай, хай, хьажал. Цу заман чохь. Юха хозяйка ю, цуьнан йоӀ ю. Чай малай шайна со. Со менчу дера дац, дуккха хан ю, тхо Ӏуьйре арадовла делкъа. Хьажал. Делкъал тӀаьхьа бен, дӀа ма ца кхин. Юха чай доьттий цо. Дела ван, цуьнан чам. Кхин чам дика хила хуьлуьйтий? Хьажал. Дика. ЧӀомехь чам болуш. ТӀаккха оха соьца, сан ала ма иштта, хӀара хӀун чай ду? Иштта цхьа йиъ буц лоруш ду. Хьажа. Чай ду. МашаАллахӀ. Йиъ буц. ЦӀе яьккхира, цӀе хьаш, цӀе хьан дагайо цу хенан чохь? ХӀа. Ну, чам чӀогӀа дика бара. ХӀа. Юха, юха, мала долу. Хьуна мала тайна болуш. Тайна, хӀа. ХӀа. И ша тайпа искусство олу цунах, куц эр ду вай цунах, хӀара чай даккхар, малар. ХӀа. Кхетий хьо? Даккхар. Хаар, малар, ма ду шен. ТӀаккха шен пропорци ма ю. ХӀара хи санна хьа, эс къурт, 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 къурт аьлла, дӀа молуш ма ду. Дац те. Дац те, кхац иштта. Къурт беш, ахьа, олуш шура. Алала. Латтош. Латтош, хӀо? Къурт беш. ТӀе марзо кхоллуш. Аллаху акбар, ва лиллахил хьамд. Ай, кхалла, мерзум кхалла, хӀунда мерзум ца кхаьлча, гуттар а ду, йолу чай мелла а вер вац. ТӀаккха иштта хьал ду. Баркалла. Ши чой вай делахь, делахь, тӀаккха оццул хаза болу, дӀабахана болу сан ненан вежарий кӀентий ду. Хьо цӀа ма ца веана? Могуш дарий цигахь? Баграт, хьо муха ву? ТӀаккха вай сан ненан йиша ю, шу ден йиша ю иза. ТӀаккха уггар хазачу Дала диллина долчу доккхачу зерате а яхана еана ю иза. Оцу пхеа парзах цхьа парз, тӀаккха уггар коьрта долу кхочуш хилла цуьнан. ТӀаьхье беркате йойла, хьаж цунна Дала къобалдойла. ДогӀа йогӀу заманахь иштта могушалла а лойла, тавфикъ а лойла, таро, аьтто а лойла цунна, яха а я. Иштта вай массеран а. Кхин тӀе тоха хӀума дуй цо? Ахьа эр дуй хӀума? Амин. Доккха хӀума ду шуна бухахь ден йиша хилар, ненан йиша хилар, тӀаккха уьш хилар беркат ду шуна. И баккхийнах дӀабевлча бен ца хаьа, вай майн ма хаьара, нана дӀаяхана дукха хан ю, дукха зама, дукха хи, дукха шераш дӀадахана. Тахана и хилийта аса дукха хӀума дӀалур дара. Рамзан, иштта дуй иза? Да, и жара хилар чӀогӀа самукъане ду суна. Дукха чӀогӀа. Цхьаъ бен йиш яц, тӀеваха а, хьаваха а бухахь йиша хила боху, доккха хӀума долуш. Дала латтадойла вай, Аллаху акбар. Вовшах детталарш ду, зерташ дӀахӀоьттина ду. Вай йиша хьаьжцӀа а яхана, Дала тӀедиллина долу фарзах цхьаъ фарз кхочушдина, цӀа еана ю. ТӀаккха цунна зерат деш даьхкина вай ду. Цуьнан а зерат Дала къобалдойла, Асвад, хьо марша вогӀийла, вай зерат Дала къобалдойла. Ахь хӀун эр ду, даго хӀун боху? Дала къобалдойла цуьнан зерат, йон, везан Дела, йон. Цуьнан Дала могушалла, аьтто, таро лойла вайн массарна а цига дахка а дуьйна. Амин. Асвад, тӀаккха хӀара санна вай махкахь, вай юьртахь эр дац вай, къаьсттина вай махкахь, иштта дехьа махкахь хьабаьхкина кхара хьажо бахана. Массаьрга а, массеран а боху вай дегнаш. Массеран а Дала хьажо къобалдойла. АллахӀ Дала къобалдойла церан. ТӀаккха дӀа йолчу хан чохь Дала шуна могушалла лойла, Асвад. Амин. ТӀаккха юьртахь, махкахь вайна берриш могуш бу аьлча, вай бу олу, могуш боцурш хуьлу, Дала царна массарна а кхеран-беркат бахьана долуш могушалла лойла. Амин. Дала ийманаш, исламаш вай тадойла. Амин. Дала, абистала. ДоӀанаш дина а хир ма ду. Хай, ду дера, ду дера. ДоӀанаш кхочуш хир ду дера. Цига вахана стеган дог дуттало. Са а дуттало. ДоӀа дуй и доккхало. Дуккха а дехар хуьлу, хӀунда аьлча масех шарахь ваьхна волу стеган алссам цига вахча делхо ма хуьлу, нене санна хуьлий? КӀанта нене муха делхор дара тахана? Вахар. Иштта. ТӀаккха и доӀанна жоп луш верг и вай кхоьллина АллахӀ Дела ма ву. И комаьрша ву. Дала мукъалахь и комаьршалла сов а йолуш, И яхьаш баьхкина хир бу вайна цӀа баханарш. ТӀаьхье Дала беркате йойла, везан Дела. Делахь, вай Ӏодика йоккху нехан. Марша Ӏойла. Со болх беш ву, шу дерриш марша догӀийла. Марша догӀийла шу, вахал шу, вахал шу, хаза вовшахкхетта. Хаза йижарий ду, хаза ненахой бу. ТӀаккха вайна ма хаъара, вайн до суьртехь гуш йолу ненаш хьаьжцӀа а яхана, оцу хазачу хьаьжцӀехь зерат а дина, тӀаккха шен парз кхочушдина цӀа еана-кх. Вайна юкъахь ю-кх хӀара. ТӀаккха иштта вай дегнаш хӀун боху тӀаккха? ХӀун эр дара кхуьнга? ХӀай, хӀай. Дала къобалдойла, везан Дела, Дела. Вай бусулба нахана маршо йойла ша дерг. Амин. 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 Дала къобалдойла. Шен вешин цо дина умрат Дала къобалдойла. Амин. Гой, доккха беркат ду иза, гой. Иштта бусулба нах иштта хилаза бен бер бац. Бусулба дин чӀогӀа хаза ду хӀун а дийцича, тӀаккха дийца а, эсехь дита а, тӀаккха уггаре хаза хӀума ду хӀара дин дуй. Жарат, ахь дукха а эр ду, сов а эр ду, хьо хьехархо ю, хьуна ала хуур ду. Лаьхьа алсам алал ахь, хӀорш иштта тӀехбевлли, хьо тӀех ма яла. Дийцал ахь иштта вайна. Вай иштта вайна хьаьжцӀа бахана бахкара, вай яра вай йиш еана ца Ӏаш, вай махкахь дуккха а ма баьхкина. Дала къобалдойла церан массеран а. ХӀай, хӀай. Хьаж, тӀаккха шаьш хьегна къа, мел хилла церан, тӀаккха кхин а эр ду. Дала юха а баха ницкъ лойла. ХӀай, хӀай. Амин, амин. Тавфикъ, ницкъ а, таро а Дала лойла царна а, вайна а. Дала мукъалахь вай гӀур ма ду цига. Иштта Делан къинхетам бу, вай ненаш керт-кхалх цӀен тӀехь ду. ДугӀу йогӀу заман чохь Дала хьо цига яха а, я маьрша а могуш йитойла. Хьо блогер вац? Вац со, статус у меня, только статус. Иштта Делан къинхетам, Делан къинхетам хьалха баьлла хьуна, Дала къинхетам бина хьуна. ТӀаккха хьайн дахарехь ахь мел летийна долу къинош муьлххачу тайпана хуьлу уьш, баккхийчара, динехь болчара дийцарехь вай тешаш ду бакъдолуш, массо а хӀуманна хьуна гечдина хьуна. Унах хьо цӀанйина хьуна, Дала мукъалахь. Вот цул тӀаьхьа тӀаккха хьайн иштта ду хьуна, хьайн хьаж лардеш, хаза иштта ду хьуна, зама йоккхур ю, дукха догӀуш шарахь тӀаккха цхьаьний даха хьовсур ду вай. Дала мукъалахь. ХӀара тоба а, чу а ма ду, дахка гича дуй. Вай дап аьлла дуй я? Хьо йоьдуш хаза иштта бакъайна дума, жижиг хӀума яхьира я тоххара баханчара санна, я ца яхьира? Яхьира, вот иштта вай вовшах доьгӀна цхьа баккхийчара хӀун олура, цхьа шад олура аша? ТӀаккха иза Дала хьалуш ма ду, Жарат, хьуна Дала делли, вайна Дала хьалур ма ду. Вай цхьа шад бичхьана, цигахь маца ца делчхьана кхин маца велча стаг оьхьаза волу, меца стаг хала ву, хӀа? ХӀа? Вот и бах ас, иштта хьал толур ду шуна, дохь. Шек дӀа ма довла шу, Дала мукъалахь. Аллаху акбар ва лиллахил хьамд. Дала латтадойла шу дерриш а. Ӏодика йойла.